Dapat sinali nyo sa ano to eh. Sa Ognad eh. Parang pag may Ay, nadisi si magkano Butch. ba sa ano? Sa enhance? Okay Pilay. ka ba? Ano? Oo. Magkano Ba't si ba Butch? sa... Ba't si Butch walang ginto? 100. Bili ka? Hindi, Bili ka? gagawa ako. Magkukuhan ako Kanina dyan. kasali na yan si Pucha. Wag, bili ka. Sa enhance, 1:100. Bili ka, wag ka na mag-farm. Wala na. Natulog si... Bili ka lang sa amin. Wala na. Natulog si Sito. Natulog. Check leg, Ba't check yung leg. Butch walang ano? 1 for BA. Ano yung Pucha wala? 1 Kaya M sinali per ko kanina yan BA. ah. Dinagli bata eh. Si Check Lucas na nakikik. Si Lucas nakikik. Ayan. Tsaka si Ding. Tangin ang Uy, Ding. gagi, di ka yun. Tangina. Sino ba gago? Hindi ako nag-kick nun. Naghihingi ako ng permiso sa inyo eh. Kailan niya. Di ka abing bayad ah. Tayo na mo, Ted. Naging bata Saan ang natin? Tayo yung kapal natin ah. Reg. Reg. Auto BA. J. Cancel BA. Kyler. Reg. Gago sining kinik. Tangin. Ang na wala akong kinikik, gagi. Bigyan mo na lang kung ano pre, Drex Castro, Facebook. Sabihin mo ano, pasensya na. Report yung Napagutusan page. lang. Napagutusan Report lang. yung page. Tangin nyo. Portal na report yun. Master report. Yung ano, Drex. Drex Castro, pangalan. Ay, hindi yung page eh. Hindi pangalan. Drexler. Okay, set, pre, set. Lunchbox nyo, on yung pants nyo. Ay, meron pala lunchbox. Saan po? Okay na? Uy, 69, nangyari? 69, nangyari? Dami yan. Bumibili pa ng ulam. Tara, green tayo, pre. Green. Wala talagang BA ah. SG, pa-DB tayo, pre. DB, pala SG. DB, low SG, pre. Low SG. Wala pa dito. Okay, diretso low SG, pre. Hindi alam yung labanan. Low SG. Ayoko doon. Tara, ano nga tayo, pre? Pamid nga tayo, pre. Pamid. Pababa ng slide. Oh, yan, slide. Sige, salpok. Putangin na 50 tayo. Akitin nyo, pre. Diyan na. Okay, angat pa. Oh, baba. DB, pre. DB. Ito na sa DB. Patiin. Isa niyang girap. Pamit muna. Nakadiretso na tayo, pre. Nasa likod na. Nakatayo. Nasa likod na? Oh, paling. Sige, 50 tayo. Sige, pre. Kuha pa. Tangkinang yan. Akala ko. Okay, kuha pa, pre. Makapal pa. Roadside. Yung nasa DB, pre. Okay, push nyo pa. Marami pa kayo, pre. Marami pa. Kuha pa yung Kirk. Push nyo. Pag-ring kayo, pre. Pag-ring. Wala na. Loki Sige, na lang. putang ina. Green kayo, pre. Sige. Loki going to SG ah. Green muna tayo. Green muna tayo, pre. Green muna. Antay yung mga tropa. Okay na ba? Wait lang. Okay na. O tara, ano na, push. Push pag ano, follow. DB clashing. Okay, kuha. Okay, sige. 5, Thompson. 4, 3, 2, 1. Tara, push, pre. Tangin mga nagre-recover pa. Naunahan kami. Sige, push nyo pa rin. Push pa. Hanggang DB lubog. Sagad nyo hanggang dulo, pre. Sagad pa. Push. Wala na mga setter, pre. Mga FS na lang, oh. Sige, clean up. Reso pa tayo, pre. Trabaho FS. Wala na. Balik pa sila. Sige, kuha pa, pre. Kuha pa. Bus nila. O tara, kaya pa makabalik ng green. Mid na lang. Pamid nga kayo, pre. Mid. Low key pushing sa inyo. Mid kayo. Saan kayo dadaan? Sige, basta pamid kayo. Pamid. Okay, pamid, pre. Pag-clean up ka na ito nasa beat, pre. Pag-clean up. Parekas kami. Parekas. Pre. Rekas muna. Tarang papadibilubog tayo. Parekas.
MH namin, MH, ramp, MH. Last Tara, na, pre. dibilibog. Tara, low SG, pre, low SG. Kaliwa muna, kaliwa kanan. Okay, marami tayo, pre, marami tayo. Teka, DB2 dito, Samson. DB2. DB2 daw. Flashing, TN ata to. TN, flashing. TNT, push TNT, pre. Sige, takbo Ako rito. Takbo pa TNT, patore side. Kanan, pre, yung kanan mabigat. Kanan. Gamitin yung roadside pa kanan. Roadside pa kanan. Sige, marami pa, nakakakuha pa. Sige, kuha pa. Tayo na. Kuha yung kalaban. Kita? Base. Reset, pre, reset. Sige, reset. Dragon. Reset. Okay na, party. Okay na. Tara, papamit tayo, pre. Mid pa, low SG. Ito muna, nasa mid muna. Clean up nyo na yan. Tara pa, low SG tayo, pre. Low SG pa, DB, naunahan ako. Nag-miss ako. Okay, kuha pa. Okay, diretso, DB, lubog, pre. Sige, push nyo pa. Push pa. Patiyan. Tiyan naman. Paling muna sa tiyan, pre. Tapos patsakan nyo ano yun yung BO. Sige, Wala kami tiyan pa. Diretso pa, tiyan. Kuha pa. Kalak mo yung dalawang epis. Okay, kuha lang. Kuha pa. Bus na. Bobo mamumak. Okay, set. Set tayo, pre. Set. Bal. Set tayo. Isa pa. Set. Okay na. Green tayo, pre. Green patiin. Patore. Kaliwa, pre. Kumaliwa kayo. Ito, DB2. Sige, kuha pa, patore, pre. Portal side. Torre side, pre. Push nyo yung patore. Torre side, portal side, pre. Reso pa tayo. Sige, suksok sa dulo, pre. Suksok sa dulo. Suksok tayo dito. Pati isang mid. DB, may ano ba? May DB. Sige, rekas tayo, pre. Galing lawa. Lawa, sige, paling likod, pre. Galing lawa daw. Isa lang yun, pre. Okay, lawa, pasok na lawa. 4, 3, 2, 1. Pasok lawa, pre. Pasukin nyo yung lawa. Tangina, outnumber sa atin yan, eh. Okay, rekas. Galintiyan. Tara, push tayo, patore, pre. Push, patore, patiin. Sige, Okay push na. nyo pa. Push pa. Sige, push pa. Yung ino, nakuha ko. Pakuha nga ng ino. Pakuha na itong ino. Sige, pag yung galing ilo, pre, kanal side. O, rekas. Okay na, takbo tayo, low SG. Dibilubog. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pasukin natin, dibilubog, pre. Walang manlilikod sa atin. Sige, push nyo pa. Sumusuksok sa dulo, pre. Sige, push nyo pa. Nakajeno pa. Sige, mga tulala. Reso pa tayo, pre. Recover tayo. Likod, blackout. Sige, ang konti nila, pre. Hawak ko na. Pakuha. Push nyo pa. Reso pa tayo, pre, mga naglalakad, oh. Patiin tayo, pre. Patiin para yung portal side. Sagad portal side, pre. Galing tore. Sige na. Kuha pa, Loki. Sige, kayang-kaya pa. Konti lang yan, pre. Konti lang yan. Kuha pa, push pa. Wala na kayo. Ito pa, pre. Ito hawak ko. Hawak ko pa. Bitaw mo na. Bitawan ko na nga, eh. Wala na, eh. Low SG. Sige, pre. Dalawa pa. Okay, set. Set na. Okay na. Tara, papamit tayo. Mid, pre. Low SG. Pa DB. Kunin nyo na yung port. Ano na yan? Sa pag-green natin, sir, pera. TNT. Push pa. Push. Kanan muna, pre. Kumanan kayo. Pa worker. Kanan pa worker. Sige, tatapanan ko yung platform. Natapanan sila, Jesus. Sige, pre.
kuha pa. Reso patay. Lubak muna. Ay, paano muna? Kanal side, kanal. Set, pre, set. Pasok, oy. Harot. Nasa mid daw. Mid. Galing min. Tapal, pre. Tapalan nyo. Push. Diyan lang kayo. Ito lang muna. Kanal side lang muna. May blackout pa. Yan na, pushing low kayo dyan ah. Ito pa, kuha nga na itong dokot ko. Sige, kuha pa, pre. Push yun na yung platform. Pamid. Paling nga sa kaliwa, yung patian nga. Sige, ano nyo na, tapalan nyo na sa mid break. Kami nang bala dito sa mid DN. Sige, mid kayo. Mid. Wait lang ah. Push na lahat. Platform na lang oh. Tulak niya. Platform, sige, reso patay, pre, reso patay. Di ka na reso, magpag-green ka. Kuha pa. Mid na lang. Pamid tayo, mid. Reso patay, pre. Mid kami, nasa mid Reso kami. patay. Mid tayo. Regas yung mga tropa natin. Regas. Drop city. Regas, low SG tayo, pre. Pa-DB. DB. Petayin, patore, pa-DB. Palo MP, pre. Low MP kanal. Kanal, pre. Kanal. Sige, kuha pa, low MP. Sige, kaya. Nalikuran ng low key, pre. Sige, push nyo pa. Push. Reso patay. Reso. Sige, kuha ka. Likod ng blackout. Sige, likod. Ano? Kuha lang, pre. Kuha. Okay, set tayo, base. Set. Tubig. Okay na. Oh, green tayo. Green patiin. Green patiin tayo, pre. TN. Ito. Blackout. Ay, blackout. Manila Bay, pre. Yung mga bay. Sige, kuha pa. Sa may kanal side patiin. Patiin. Sige. Ito pa, nasa mid pa. Galing pang mid, pre. Galing pang mid. Kuha pa. Sige, kayang-kaya pa. Buhay pa yung mga hitter. Sige, kuha lang. Blackout sa likod. Sige, kuha pa, pre. Okay, set. Mga nasa base. Gusto na kayo doon? Okay, set tayo. Isa pa sa amin. Set tayo. Set. Okay na, party, pre. Okay na. Travel green tayo, pre. FN. TN. Sorry, TN. Low MP. Clashing pa sila. Mga nagre-recover yung Manila Bay, pre. Nagre-recover. Sige, push pa, lubak. Hanggang lubak, pre. Hanggang lubak. Galimit. Tapal mid. Tigilan. Ito muna, yung mga nasa mga slide, nasa slide nga. Pag-line up nga na nasa slide, tapos palingan nyo nasa mid. Sige, kuha pa. Pre, kuha pa. Sige, kuha pa. Sige, kuha pa, marami pa. Sige, Sura. Sige, Card. Sige, Sura. Sige, panapanayin mo pa. Ako ah. Pero, naubos ko. Naubos mo? Sige, kuha pa. DOP mo lang. DOP mo pa. Bito mo mga. Alam ko, titigaw eh. Set lang. Tayo si Dino. Epes yun eh. Sige, set. Tara, green tayo, pre. Green. Palo MP. Saan yung circle? Lubak. Sige, push tayo lubak, pre. Push tayo lubak pa yung billboard. Clashing sila, billboard. Clashing, pre. Clashing. Sige, push. Push sa kanan. Hanggang low key, pre. May server pa. Sige, kuha pa. Sige, maning. Parilin mo dyan sa may kanto. Reso pa tayo. Ito pa, RG pa sa loob. Taxi. Pasukan nyo yung taxi, pre. Kakaunti lang yung RG. Okay, regas tayo. Okay na? Regas. Ito, yung pakuan. Yung kalyope. Pareso yung kalyope. Sa may gilid. Ito, macro.
Gary, regas tayo, pre. Regas. Tara, patore tayo. Patore. Padibilubog, patsingilip nga, dibilubog. Di bilubog. Okay. Pushing sa atin. Pushing sa atin. Okay. Tower. Ano natin? Sige. Tara, push natin pa ano, pre. Nurse, patiin. Tin. Sige, kaya. Kaya pa, pre. Yung roadside, gumamit kayo roadside, pre. Roadside. Kuha pa. Ina na, ubos tayo ng Okay naman. Talikuran sila. Sige, set. Set tayo. Set. Okay na. Meet tayo. Meet. Low SG. Labas na low SG. Low SG tayo, pre. Low SG tayo. Sige. Sige, TB. Sige, ano lang, diretso. Yan yun nasa likod. Sige, diretso lang. Portalan. Sila yung nagpa-meet. Push tayo, mid tayo, pre. Low MP pa meet. Pamit. Galing Awatin nyo low yan. Galing low. Ito, TN na. Ito muna, meet muna, pre. Nasa meet muna. Report lang yun eh. Sige, kuha pa. Nag-DB kayo. Sige, nag-hydro kayo. Sige, kuha pa. Pa-DB. Push yung pa-DB. Pa-DB pa, pre. Pa-DB lane. Pareso pa tayo. Sa may platform ng TH na naman nga. Okay, meet muna. Regas muna sa meet. Hindi ka na reso. TN na. Yan. O tara, 5, 4, 3, 2, 1, tara. Push pati. Push yun. Push. Sige, push. Sige, push natin, pre. Magagaling tayo dyan. Lubog. Push nyo pa. Andiyan na yung mga lilikuran. Loki, galing mid, ah. 3, 2, 1. Sige, push pa. Push. Hanggang lubog. Isagad nyo hanggang lubog. Isagad nyo, pre. Isagad nyo. Okay na. Dito tayo. TNers muna. Regas sa TNers. Regas. Tatakbo tayo ng paano? Palo MP, pre. Palo MP, palubak. Galing worker. Naunahan sila kasaway. Sige, push yung pa worker, pre. Pa worker. Palingan nyo nga yung nasa lubak side. Yung yeno, sky surfer. Yung 6, hawak ni Zura. Ayun na, nasa base. Pag-green kayo, pre. Green. Pag-green tayo nasa base. Green. Parekas kami dito sa green. Pre. Parekas kami sa green. Flashing saan na TN ah? Yan, tara. Okay na. Rekas nyo yung mga kasama natin, pre. Rekas nyo, tapos patiyan tayo. Ito muna. Nasa mid. Galing mid. Samson, galing mid. Kuha pa. Push pa. Marami pa, pre. Huwag kayo dyan sa may roadside. Gumamit kayo ng grass. Pre. Magkakamukha kayo dyan sa rodo. Wala tayong kasama. Kuha pa. Huwag pa tayo mag-buffs. Oh, wait, nagka-clash ko Bobs. Kuha pa. Nasa base na ako eh. Kuha pa. Sige, kuha pa, Earn. Sige, kaya mo pa yan, Earn. Wala na. Nabanggit ko sa pangalan mo. Sige, set tayo. Set. Tara, green tayo, green. Palo MP, pre. Recovery, sige, kuha pa. Low MP. Pasok mid. Ito. Manila Bay sa mid, pre. Manila Bay sa mid. Lang yan, nagkakasan. Mga bulbol. Sige, push nyo pa. Push yung platform, pre. Push nyo. Rest pa tayo. Hindi marireso, magpa-mid ka. Mid tayo, pre. Mid. Ito, Loki. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na, pre. Loki. Loki. Sige, ano kayo? Itong bang server ba? Sa mid ba? Manila Bay pa. Sige, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, hydro lane. Push yung hydro lane, pre. Sige, nakakuha pa. Ang dami pa. Sige, kuha pa. Geno kayo? Hydro lane, pre. Hydro lane. Tangina, hindi OP tayo, Earn. Kaya. Nakahawak kita eh. Mag-bound kasi kayo refine fail. Nagana. Okay na, party. Isa pa sa amin. Isa pa. TS Okay na. TS ba? Okay na, tara, meet.
Low SG, TH na naman pre, elbow, galing DB lane. Sige, 5, 4, 2, eto na, Samson, sige, push nyo. Angat pre, angat pang ano, tanawan. TH na naman, elbow. Sige, push. Sige, Darn. Sige, push pa. Push lang, harap lang kayo. Ito na, paling naman likod. Blackout pa pre. Hawak ko yung likod. Sige, push nyo pa DB lane. Reso patay. Hindi ka na reso. Mag-beat ka, yung tom papigil. Nice one, Arts. Reso. Oh, mid yung nasa base. Parekas kami. Sige, regas. 5, 4, 3, 2, 1, tara. Ito na. Sige na. Kuha na. Hitable. Push nyo lang. Nasa gitna lang tayo lahat. Walang mga pumapaling. Sige, push nyo pa. Gitnang mismo. Ganun. Boss pa. Meron pa mid pa pre. Ayun. Set tayo. Nag-jedel lahat. Okay, set. Magka-clashing mid. Set tayo. Set. Isa pa. Okay na party. Tara, mid tayo. Mid. Atras muna DB lane, pre. Atras ng DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Kanan. Low key muna. Low key. Low key pa mid pa. Diretso hydro lane, pre. Diretso nyo hydro lane. Pa hydro lane. DB, pa hydro. Push nyo na yung hydro, pa hydro. Hydro kay pre. Tumula kay pa hydro. Reso patay. Pa hydro pa rin. Ito, nalaman TH nga sa baba. Pa hydro. Gitnang mid naman muna. Gitna. Ito na. Sige, kuha pa, pre. Sige, umalis na kayo dyan sa DB lane, pre. Kumano na kayo. Mag-wild na kayo dito sa gitna. Naubos nila. Pwede pa. Sige, nahatak na yun. Dami na nahatak. Sige, kuha na yan. Nakakuha pa kami. May kuha pa, pre. Kuha pa. Huwag ka mag-file na. Kuha pa. Sige, kuha lang. Wala na. Kuha lang. Wala na? Gusto mo si Kwenta? Tangina. Kasi, mamatay ka dyan. Namunod ako ng ano pre. Sa galing. Okay na, party. Tara, mid. Atras sa DB lane muna. DB lane, pre. DB lane. Macro. 3, 2, 1, tara. Patiin. Hydro lane baba. Nagyeno na, nahatak na. Tawag ko na pre, sige, hydro. Paglina. Yung iro, yung daka, pakuha nga. Kining, kuha mo. I-ring pa. Galing low SG. DB pre. Yung mga nasa base, magpamit ka. Galing hydro pre. Paling likod. Pumaling kayo ng likod. Blackout muna. Hitable yung blackout, ha. Blackout. Sige, kunin nyo. Gawin nyo gusto nyo. Ngay. Nga muna pa. Iring pala, hindi irong. Tangina. Set. Set. Ang dami kong bloopers, ah. Set. Mid. Dito kayo magaling, di ba? Atras sa DB lane. 5, 4, 3, 2, pa hydro. DB. Sige pa, labasin nyo. 5, 4, 3. Labasin nyo, mas marami. Mas magagaling kayo dyan, kaliwa kanan. Sige, nagiliran na ng blackout. Reso patay. Pakuha nung nasa OB side. Pa-DB naman. 5, 4, 3, 2, 1. Pa-DB. Na may slide pa, pre. Pakuha nung slide. Slide. SG slide, pre. Nagyeno pa. Kuha pa. Reso patay, pre. Okay na. Inasa slide, pre. Ito. Di naubos, gago. Labas. Ito, galing mid. Tapal na dyan, naunahan. Kaya pa, pre. Sige, kuha pa. 5, 4, 3, 2. Ay, fall 3, base na. Gago, dami sumunod. Palagyan na lang. Sige, palagyan na. Mga naglalakad, oh. Sige, kuha pa. Ang ina, mga nagpa-delay pa kayo, ha. Delay na nga kami. Sige, set. Pre, set. Yes, Sige. Pa-kompleto, pre. Pa-kompleto, okay na? Earn, ilang segundo yan? Yes, Nasabi si Mid. Low SG, pre, low SG.
Low SG, low SG, low SG, low SG, low SG. Bumababa ng gulangot. Sige, cut yung maabutan. Putang ina, unahan ako nung... Wala na, wala. Obiside nga. Ito muna, nasa slide, Loki. Nasa slide, Loki, pre. Loki muna. Patapal nung ano, kulangot Sige, sila. sige, tatapal na namin to. Tapal namin. Sige. Uy, clear up niyo yung Loki, pre. Clear Loki. Ano, pa-OB. Kuha pa. Wala akong vision dyan, ha. Wala. Sige, kuha pa. Manitip. Hindi nakakit. Malyope, oh. Flashing pa rin dito. Sige, set tayo, pre. Set. Okay na, party? Okay na. Para meet tayo. Papa, meet tayo, low SG, pre. Low SG ulit. Low SG. Tayo, 4, 3, 2, 1, sige. Kaliwa kanan. Dito muna, kulangot side. Meron pa baba. Kulangot side. Parekas kami. Parekas kami, pre. Ram MH. Tara, pa-DB libog. Wala? Wala. Clear. Dala pa, ano, low worker tayo, pre. Worker. Pamit tayo. Meet. Ito, 5, 4, 3, 2, 1, Loki pa, ano? Painin sila, pare. Nahatak na. Sige, push nyo lang nga pa NN, pre. Push nyo pa yung pa NN. Platform. NN platform, pre. NN platform. Sige, kuha pa, clean up. O, paling naman likod. Paling likod. Galing low SG. Hydro. Wala na. Ipit na. Ipit din. Sige, set tayo, pre. Set. Tatlo pa. Sabay. Okay na, party nyo. Okay na. Tara, papamit tayo. Mid. Mid pa. Pa-DB lane, pre. Lumalabas. 5, 4, 3, 2. Ito muna, nasa loob na muna. Nasa DB side. DB lane, pre. Tapal, butas. Tapalan nyo yung butas, pre. Sige, mga nag-audition. Push nyo na yung butas. Push nyo yung long. Min tayo, mga namatay. Push yun long, pamit nga kayo, pre. Pamit. Pasundo kami. Patapal na lang yan. O ano. Kaya pa. Ganyan. Kuha pa. Surfer. Kuha pa sa surfer. Nasa butas. Ito pa, dakot ko pa. Wala na. Kuha pa, pre. Kuha pa. Sige, Ash. Papatay ka na dyan, Ash. Ay, nadali na nga. Ning, kumuha pa, Ning. Sige, kumuha pa, Ning. Ginawa na nga siya. Sige, set. Uy, kumuha pa sila na. Going DB sila. Galing Okay, set. Okay ka na, Ning. Tara, meet tayo pala. Pa NN elbow. Elbow. Angatin nyo elbow. Elbow na NN. NN elbow. Pa-DB tayo. Low SG. Sige, kuha na dyan. Kuha pa dyan. Sige, kuha lang dyan. Ubus namin. Diretso nyo nga yung low SG, pre. Galing nyo yung low SG pa. Ano kayo? OB pa low SG. Sige, nandito ako. Hawak ko yung mga RG. Sige, asa na kayo? Diyan na. Camera. Going. Tapal butas, pre. Blackout. Push nyo na. Pareso patay. Pareso. Ano nga, kulangot side, pre. Magagaling, parekas muna kami. O, tapal. Ito muna, nasa slide muna. Hawak ko na nasa slide. Nasa slide muna, pre. Sige, hindi lumabas yung manilabay. Slide muna, slide. Flashing sa loob. Okay na. Flashing mid. Pamit tayo. Chase na nawan. Mid mismo. Pa NN side. Pa hydro. Hanggang hydro, pre. Sige, go. Kuha pa. Sige, yung mga namatay. Mga rekas tayo. Mid, rekas. Rekas. Okay na. Rekas tayo. Low SG tayo, pre. Low SG. Galing low SG. Tangina ba ito ng kakaunti ang blackout na? Sige, labas kayo ng low SG, pre. Walang buff yung iba. Sige, hanggang DB lubog nga. DB lubog. Sige. Nandito yung iba. Ay, sige. Likod mo. Paling mo na likod. Loki muna. Loki. Sige, push nyo pa. Push nyo yung Loki. Okay na. Clean up. O, ano naman, DB lubog naman. Yung ino. Fiore. Wala pala. Konti na pa to. Isa lang.
Preso muna. Dito muna, di binabog. Ano nga muna. Patiin nga tayo. Tatamid na sila. Flashing nga oh. Ito na, galing FN. Putang ina. Grabe kami dito. Sige, kuha na nga. Okay, maliligo na namin. Sige. Maliligo na namin. Sige. Nasa ano sila, pre? Pa-DB. DB sila. Pareso nga, pareso. Sige, pa-DB. Ubus namin, gago. Ubus namin. Pamid kayo. Mid. Stage tanawan. Mid. Kami. Sige, kuha. Sige. Salban nyo na yung ano, alay nyo na yung katawan nyo. Sa mid kami. Low SG. Low SG, tapos natin. Sa mid. Low SG tayo. Sige, ano na natin yung lubog. Ialay na tayo. Umalay na tayo dito. Sige, kuha pa. Sige, kuha pa dyan sa may slide. Pa-DB-lubog tayo, pre. DB-lubog. Sige, kuha na tayo dito. Sige, magpapakamatay na tayo dito. Ito pa, nasa ano pa, dead end. Papuntang PLD. Uy, walang pinapaportal. Ba't nagpo-portal kayo? Kupal. Tayo mag-unli pre. Sa isa lang command. Pati sa isa lang report. Ang gulo. Set na tayo, pre. Set tayo. Set. Wala pa TS. Set. Wait lang. Set tayo. Set. Okay na. Tara, mid pa, low SG. Low SG, pre. Ito, TH na naman nga. TH na naman. Patiin. Napapansin siya na. Patiin siya. Sige, tara. Ito na. Pa-DB lubog. Hanggang DB lubog, pre. Hanggang DB lubog. Clashing DB lubog. Clashing. Push nyo pa. DB lubog muna. Kaliwa muna kayo. Kumaliwa kayo. Tapos push pa low SG. Pa-clean up. Reso pa tayo. Trabaho EPS. Okay, ano nga, kulangot side kayo, pre. Kulangot side. Teka lang. Parekas nga ako dito. Kulangot side. Rekas tayo. Rekas. Okay na. Pa city. Ito na sa galing mid, pre. Patapal mo ng galing mid. Push natin, push na mid, pre. Push mid. Andiyan pa, baka man dyan pa Manila Bay, ha? Okay, push. Paling. Tower to, patore. Push, patore. Sige, kuha. Sige, patore. Sige, patore muna. Patore pa taxi. Taxi grass, naglag ako. Taxi grass, sige, push pa. Kuha pa, malilikuran na kayo ng blackout, pre. Push nyo na. Push. Kuha pa, pre. Kuha pa. Okay na? Ubus na. Sige, set tayo, best. Set. Doon pa rin yung clashing, doon pa rin yun. Bibilubog sila sa Manila Bay. Dito nga tayo, pula pre. Pula naman, gamitin natin to. Baka mapanis. Sige. Patore. Tore. Dibilubog. Sige, magka-clashing sila, dibilubog. Eto na muna, Manila Bay muna. Nakat. Push pa. Push nyo pa DB. Pa low SG. Sige, push nyo na pare yung roadside, pre. Reso pa tayo mga roller. Galing low MP. Marami pa. Low MP makapal, yung galing low MP makapal, pre. Galing low MP. Sige, kuha pa. Sino yung giraffe? Ba't naka... Sinisipat niya yung bakod. Yes, set tayo, pre. Set. Okay na. Tara, green tayo. Green. Patiin. TN. Push, patiin. DB lubog. Patore, pre. Sige, kuha pa, patore. Taxi, ayan o. Grass side ng taxi. Guys. Ito muna, pa-clean up muna ng server. Likod na natin. Sige, ano muna? Sige, clean up nyo muna. Oh, paling naman likod. Ito na. Manila Bay na. Naunahan, pre. Naunahan kami. Sige, pero push nyo pa rin. Kaya nyo pa yan. Kaya nyo pa. Sige, kuha pa. May mga umikot ha. May makalabas. May Loki pa. Sige, bitaw. Base. Ay, napalunok ka. Loki pa.
Okay, set. Tapak red, pre. Tapak red. Portal red. Taxi. Okay. Ito na, blackout mo. Tangan mo, naglalakad ang putang bobo talaga tong blackout ito. Sige, hanggang taxi, pre. Hanggang taxi. Sige, hanggang taxi. Dito muna, sa ano muna, grass side muna, pre. Grass side tayo, grass side. Tangin, dami na mga nabubuhay na kalaban. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kuha na yung RG, pre. Kuha na. Galing tore. Tapal. Manila Bay, pre. Manila Bay. Taxi side. Taxi grass. Ito pa, hawak ko pa, pre. Hawak ko. Sige, push nyo pa. Push nyo pa, pre. Tira, push forward, pre. Para hindi tayo malikuran. Ayan na, nalikuran. Gusto nyo mapuwitan, eh. Sige. Okay, set. Set. Stress na yun, no? Set. Tapak red, pre. Tapak. Portal. Taxi pa. Nagre-recover, pa. Hanggang portalan. Ito, 5, 4, 3, 2, 1, low key pa, pre. Sige, papasok yung blackout. Sige, push yung pa, to. Taxi, pa, reso pa tayo. Clean up na low-key. Clean up sa low-key, pre. Ito pa, blackout pa, galing billboard pa, pre. Push nyo pa, bro. Tangina, malilit ko na kayo dyan, pre. Sabi sa inyo, push nyo. Tira, push forward nga ni. Para hindi kayo malikuran. Kaya pa. Okay, set. O, sige, kuha pa. Nagsisipa, sir. Kuha pa, pre. Sige, Risa. Pakita mo yung itlog mo dyan. Ang ina si Bio po, paano pa tong gago? Wala tayong di isa nung papatay pa. Set. Set tayo, pre. Tapak lang. Sige, set. Set muna dito, pre. May kulang pa kami, tiis pa namin. Patiis. Sige, takbo na. Taxi side. Ito muna, mga nasa tore. Sige, push nyo yung tore. Pre. Yung taxi. Kami nang bahala dito sa may tore. Sige, kunin nyo yung taxi. Billboard. Sige, push. Push Billboard flashing. Push nyo na yung billboard, pre. Push nyo. Ito muna, nasa taxi muna. Taxi muna. Hawak ko pa, pre. Hawak ko pa, macro. Yung pusa. Okay, ano pa? Ito pa, galing billboard. Labasin yung billboard, pre. Labasin yung billboard, pre. Magaling yung taxi. Konti lang yan. Labasin yung billboard, ano pa kayo dyan? Ayun na, nagpo-portal na. Nagkakantay nyo pa ang portal. Tapal lang kayo dyan. Tapal sa butas. Wala na akong vision dyan, ha. Flashing taxi grass. O, sige, kuman mo muna, Ning. Kuman mo. Tulak taxi grass, gagi. Tulak taxi grass. Tulak na sa grass. May pa kami, Sige, kuha pa. Ano ito? Nandito yung M-Buy sa taxi. Okay, set tayo, pre. Set tayo. Na kayo mag-reset ng kalaban. Set. Sige, set lang, pre. Last scene. TN na, nurse. Nurse, mag-green tayo, pre. Green tayo. Okay, dalaman pa tayo, Pedro. Huwag kang mag-alala, Pedro. Patiin. Ito, galing mid. Naunahan, galing mid, pre. Nag-galing mid. Push yung platform. Push nyo pa. Ito pa, server pa. Sama nyo na yung server, pre. Sama nyo pa yung server. Sama yung kanang elbow. Patiin. Balik patiin. Palo MP. TN tayo, pre. TNers. Rekas muna TNers, pre. TNers. Galing tore, pre. Naunahan ako ng tanod chairman. Sige, kuha pa. Sige, push pa. Yung grass side makapal. Yung grass side. Ning, grass side, ning. Naman, ning. Sige, kuha pa, pre. Kuha pa. Ina, wala namang event. Nire-reso patak kilaban. What?
Okay na tayo, pre. Okay na party nyo. Tara, green tayo. Green. Patiyen. Dibilibog. Yung binaril. Ito, may dibilibog ah. Atras muna portalan, pre. Atras muna portalan. 5. Magpupush ba sa atin? 5, 4. Hindi. Dito muna. Kalma nyo itlog nyo. Ikalma nyo yung itlog nyo, pre. Ito, galing lawa. Loki nga muna. Sige, push nyo yung Loki, pre. Push pa. Tangina, buhay pa pala ako. Sige, kuha pa. Hanggang lawa. Pumunta sa atin yung Manilabay. Rekas. Paling likod naman. Manilabay. Kayang-kaya. Tangina, maliit. Pangit yung pwesto dun sa ano na yun, portalan. Ipit lagi. Okay, set. Tapak red. Set. Okay, portal. Patihin, Tore, pre. Taxi muna. Taxi grass, pre. Sige, kuha pa, taxi grass. Paling kaliwa naman. Manilabay. Sige, kuha pa. Wala nang atras, pre. Kuha pa. Sige, kuha pa. Nakakuha pa. Sige, Zura. Sige, Japlek. Sige, kuha pa. Marami pa kayo dyan? Wala na. Marami pa? Last samurai. Si Zura pa. Nandun pa. Pwede rin. Tara, red tayo. Tulungan na sila. Meron pa ata. Ando pa ata sila. Sige, pared. Taxi, ito na. Patore, mga naglalakad, mga... Sige, push na, pre. Push, patore. Push, patore pa. Naliko, ano na silang blackout. Sige, kakain na kayo. Kakain kayo, pre. Kakain na. Hanggang nurse. O, rekas tayo, pre. Rekas. Likas na lang, mga tayo mid. Sige, push yung tore, pre. Kami baharang sa TN. Sige, push yung tore. Push nyo pa yung tore. Tinners. Wala na. Gago, ano yun? Sige, paling na. Galing TN. Tore. Wala ka na Gago. ba? Akala ko, ang dami nung sa likod, pre. Sige, kuha pa. Ating Samson. Sige, kuha na lang. Nice report, Ning. Gagi. Isa lang ata yun eh. Flashing tower. Dahil siya, tore. Green tayo, pag-green tayo, pre. Papag-green tayo, kuna pa kami. Sige, rekas muna sa green. Sige, makakaabot tayo. 5, 4, 3, 2, 1, drop. Push pa FN. TN, sorry. TN, patore. TN, patore. Sige, kuha pa. Sige, patore. Sige, ano pa? Loki pa, pre. Sige, kuha pa. Kanan naman, pre. Roadside yung dasha naghihilang. Sige, kuha pa. Sige, kuha pa. Resto pa tayo nakakampi, pre. Galing taxi, surfer. Paling, pre. Paling, galing Tore side. Push yun na yung tore, pre. Andiyan na yung Manila Bay, pre. Kakainin na kayo. Upos tayo ng surfer. Sige, M. Baril mo pa, M. Kuha pa. Sige, Earn. Kuha pa, Earn. Sisigaw ba yan? Pag hindi, bitawan mo na. Pagka hindi sisigaw, bitawan mo na. Pasigla yung opyo, tumatakbo ka pa. Ayaw po. Okay, set tayo, pre. Set lang. Pakompleto tayo. Pakompleto, tapak red. Pakompleto tayo. Tapak red. Pare ka, Earn. 5, 4, 3, 4, sige, pare. Sige, kuha po. Ito na, pumush na yung Manila Bay, pre. Pumush yung Manila Bay, lumabas kayo, pre. Lumabas kayo. Yung mga nasa taxi, yung mga tagrasa. Pumunta na kayo dito sa, patore. Sige, kuha pa. Teka lang, kakatlabi muna ako, Ina. Sige, kuha pa, pre. Lumabas na kayo dyan. Sige, Sura. Panapanahin mo, nakataka tuloy. Meron pala sa bakal daw, sagot natin. Sa taas. 2 piraso. Balatong nyo na yun. Okay, set.
Set, tara, red tayo, pre. Red. Push pa tore, pre. Tore. Reso nyo yung patay ng mga setter nyo, pre. O, paling naman likod, ha? Pagtapos yan, likod naman. Loki naman. Loki. Di ka lang, 5, 4. Pangit talaga Mm-hmm. dito. Umagsak si Kyler ah. Napaos. Kyler, tuti. Lagyan mo ng tuti. Lagi ganyan ah. Kulang sa ano. Okay, set tayo. Set. Papaangatin natin yan, Ning. Okay, set muna. Papagreen tayo, pre. Green. Tin. Patiyan. Galing ang bumaril, Ning. Push patiyan, portalan. Tower. Patore, portal side. Makapal yung portalan. Salamat po. Sige, kuha pa, patore pa. Ito pa, hawak ko pa, pre. Sige, ito pa, galing lawa, galing taxi. Sige, tapal. Push nyo na, pre. Ang dami nyo pa. Reso pa tayo, pre. RG pa, pre. Ito pa, hawak ko pa. Yung paren, pre. Pinagpapana si Ash. Yung foreign, pre. DOP mo smoke. Okay, set. Base. Base tayo, pre. Base. Okay, set. Tira, baba pa rin tayo, pre. Red. Push. Yung iring. Sige, kuha patore. Sige, patore. Sige, push nyo pa, pre. Ikaw, Ah, yung cast away, pre, naharangan tayo. Sige, patore pa, pre. Hawak pa namin yung tore. Yung tore side naman. Tore side. Push pa. Gunners, ang gunners, blackout, ang gunners, pre. Push nyo pa ang gunners. Sige, Ning, barilin mo pa, Ning. Sige, Ning, umaangat ka na. Sige, kuha pa. Sige, ang gunners. Reso pa tayo. Rekas. 5. Sige. Pupush natin yung DB Lubog. Ito na. Galing DB Lubog, pre. Push na natin. 1 minute, eh. Itong inaluki, bisit. Sige, kuha pa. Kuha na lang. Go wild na, pre. Go wild nyo na. Rough match kayo, pre. Bugbugin nyo. Yung Kyler. uy, gagi din magtapon ah. Parang Ang kanina. hirap. Lumabi